Ena loma ni yabaki 2006 ki na 2007, e a tauyavutaki kina na valenilotu ni Assemblies of God ena koro ko Vanuakula, ena tikina makawa ko Nasau, ena loma ni vanua ko Nalawa, ena yasana vakaturaga ko Ra. Era a tara ka lewena tiko e vica na yalo ka ra vakabulai taumada ka ra qaravi tiko vakayalo ena valenilotu ena koro ko Namara kei na valenilotu ena koro ko Nasau. Ni cabe na yabaki 2009, era sa nakita vata na soqosoqo lotu kei ira na italatala ena loma ni tikina ko Nasau me vakayacori e dua na lotu ni vakalesu yalo, vakayacori na vakavakarau, ka sureti tale ga e dua na tamata ni Kalou me mai vakaitavi ena lotu oqo. Ia, e a qai mai suruta na vusi na vakayacori ni lotu oqo ena kena vakayacori e vica na ivalavala kaukauwa vei ira na isoqosoqo lotu kei ira na vakavakarau tiko ena lotu ni vakalesu yalo oqo. E vakavuna tale ga me tokitaki na valenilotu ka me laki tara sara ena saukanikoro. Ia na veika yaco oqo e sega ni vakayalolailaitaki ira na isoqosoqo lotu, ka sa qai bolei tiko ga na yalodra me ra yalodina ka qarava tiko ga na Kalou. Buluti na veiyabaki makawa ka cabe mai na siga vou kei na yabaki vou, ka sa vakaraitaka tale ga na Kalou me toki na itikotiko ni lotu ki na dua tale na vanua ka dau beci tu ena loma ni koro ko Vanuakula. Me vaka ni vanua vou oqo e koro makawa, ia na rai ni Kalou e dau matalia, ka da dau sega ni siqema rawa na veika e sa nakita oti tu o koya. Ena gauna oqo e sa veisau na ituvaki kei na irairai ni koro makawa, me vaka ni sa tara toka kina na itikotiko ni lotu, ka sa vakatokai tale ga me yacana na River of Joy, se Uciwai ni Reki, ka na mai sotavi kece kina na karamaca ni bula, taluva kina na icolacola ni ko na mai sotavi Jisu kina na uciwai ni bula. Sa dina sara na vosa ni Kalou ena Aisea ni na cakava na ka vou na Kalou, ka na cakava na sala ena lekutu kei na uciwai ena vanua talasi. E a vakayacori tale e dua na lotu ni vakalesu yalo ena yabaki oqo, ka vakayacori me lima na bogi, mai na ika21 ni siga ki na ika25 ni siga ni vula ko June, ka sureti kina ko na italatala Waisale Moce. E vakasakiti dina na veika e vakayacora na Kalou, ni ra vakabulai na tauvimate, tucake na lokiloki, rogo na didivara, na vakavoui na veiwekani vakayalo, ka rauta tale ga ni 24 na yalo era a buluti ena ibulubuluwai se papitaiso, ka bau tale ga kina na turaga na Tui Nasau kei na radini ni vanua. Vanuakula, o Nasau, o Valau, iko kila ga ni ko lewe ni vanua, qo na nomu lotu, qo na nomu bogi, qo na nomu itukutuku. Vakaemeni mada ga vua na Turaga. Ena nomuni vosa edaidai, au vakadeitaka e vu ni yaloqu, kemuni ni vosa vei au. Au via vakatusa na noqu ivalavala ca. Vuqa na gauna au dau vunitaki au voli. Ena bogi ni siga edaidai, au vakavinavinakataka na nomuni vosa. O ni vakaraitaka vei au, sega ni dua na ka au vunitaka vei kemuni. O ni kilai au vakamatata, noqu vakanananu, noqu vakatulewa e loma, ena ivalavala ni yaloqu. Sega ni dua na ka au vunitaka rawa vei kemuni. Au sa mai vakatusai au, noqu malumalumu, noqu calacala, noqu malewa, noqu druka ena vakaloloma ni vesuki ni bula au vauci kina. Au sa mai vakatusa taucoko vei kemuni. Ni vosoti au, vakasavasavataki au, ni okati au na bogi nikua, niu sa nomuni tale. Au sa ciqoma na nomuni veivosoti, na nomuni veivakasava. na dra me mai bokoci kina na nomu ivalavala ca. Au vakabauta ni o Jisu ko sa vakatusa na gauna oqo sa tiko mai na liga matau i Tamana, dua na siga ena kacabote na o ni lomalagi oqo, ena rogo tale ga na domo ni davui ni agilosi turaga. Sa na rairai tale mai ko Jisu Karisito, ko koya ko ni sa vakatusa edaidai, ena lesu mai me na mai kauti kemuni na vanua sa vakarautaka. Ratu Isoa na Yasi Kalou, ena vuku ni nomuni vakatutusa ena mata ni Kalou bula, e matana na nomuni vanua, matana tale ga na isoqosoqo lotu ni Kalou bula. Au sa taura na gauna oqo meu papitaisotaki iko kina ena yaca ni Kalou Tamana, Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Kila ni cila tu qo na matanisiga, sa vakaraitaka tiko dua na gauna vou vei keimami na lewe ni soqosoqo lotu qo e Vanuakula. Loma ni macawa oqo e dua na macawa vinaka me vakayacori kina na veivakalotutaki. Ni na raica beka ni tabu qo na vanua vou, sa na gauna keimami sa vakayacori kina na veimoku ya. Sa mani volai kina na dua ni vola vei ira na turaga ni vanua, vei ira na italatala, me ra sa biuta o ira na so na isoqosoqo lotu me ra sa vagalala mai na koro. Sa mani keimami tokitaka mai qo na valenilotu. Qo dua tu ga na vanua beci. Io, raica nikua sa mai dua na vanua vinaka. Sa solia na Kalou me dabe kina na itikotiko ni lotu ni Assemblies of God qo e Vanuakula. Nikua sa toso tu na veiqaravi, tekivu tu na cakacaka ni Kalou, tara tu na valenilotu. Sa mai vakayacora tale ga na veivakalotutaki. Gole tu mai dua na timi na tamata ni Kalou. Loma ni macawa oqo era gole mai na veikorokoro ena mataka vinaka nikua. Kila ni 23 na yalo era vakabulai. Keitou sa marautaka tu na Turaga. Ni vosoti au, sega ni 23, e 24. Keimami sa vakavinavinakataka kina na Kalou na cakacaka, na veika levu vakarautaka na Kalou. Keitou se bera vakadua ni tadra, se bera vakadua ni keitou nanuma ena me basika na veika oqo. Era lako mai na tamata, so ra taubale mai, ra cici, era vodosi mai, so ra vodo lori. So mada ga ko ira vakayacora na ivalavala ya nikua, sa ra mai vakatusa tu ni ka dinadina, ka dina na qaravi Kalou. Vei keda vakarorogo tu mai na mataka nikua, ena vuku ni cakacaka ni Kalou, kakua ni dau yalolailai se soro. Lakolako vua na Kalou, sega ni rawarawa, dredre, ulunivanua. Eda vakavinaka ni Kalou, koya e sega vakadua ni na lasu rawa na nona vosa ni yalayala. Ena mataka nikua, vakalougatataki keda na Kalou. Ena gauna oqo, e sa qai mai balolo wale tu ga ni vakanananu na veika e mai yaco ena yabaki 2009. Ia na Kalou e sa tekivu cakacaka vuni tiko mai na yabaki koya me yacova na gauna e a qai mai vakayacori tale kina na lotu ni vakalesu yalo ena yabaki oqo, yabaki 2017. Na Kalou bula e lomana na vanua kei na kena tamata, solia kina na Luvena e dua bau me mai mate ena vukuda, meda veivutunitaka na noda ivalavala ca. Papitaiso ena yaca ni Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, ka yaco meda lewena tale ga na nona matanitu.